Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere KCC Pet'ten bahsedeceğim ve KCC Pet'in A'dan Z'ye nasıl kullanıldığını adım adım gösteriyor olacağım. Aynı zamanda KCC Pet üzerinde gerçekleşecek IDO'lardan da bu video içerisinde bahsediyor olacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi dostlar, bizler KCC Pet'i kullanabilmek için KuCoin ağında işlem yapmamız gerekmekte ve MetaMask'ımızın da KuCoin ağına entegre olması gerekmekte. Bu da oldukça basit aslında. Bakın sağ taraftan MetaMask'ımın üzerine geliyorum ve burada 3 çizgiyi tıkladıktan sonra büyük ekrana geçiş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi Mainnet seçeneğine gelip özel RPC'yi tıkladıktan sonra KuCoin'in network detaylarını buraya yazmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi MetaMask'ın kullanımıyla alakalı detaylı bir video çekmiştim ve orada tüm ihtiyaç duyduğunuz network ağlarını yazmıştım. Dolayısıyla ekranı şöyle küçülttüğümde sağ tarafa bir önceki videom gelecek. Bakın videonun açıklamalar kısmında tüm network ağları var ve bizim ihtiyacımız olan KuCoin Network'ün detayları da burada yazıyor. Direkt buradan copy paste şeklinde ilerleyeceğim arkadaşlar. İsmini alıyorum. KCC Mainnet. RPC adresini alıyorum. URL'sini. Ardından chain ID'sini istiyor. 321. Kısa kodunu istiyor. KCS ve tabii ki de scan adresini de şuradan hemen kopyalıyorum. Ve işlemler bu kadar. Gördüğünüz gibi artık KCC Mainnet'e hazırım. Dolayısıyla ben bu aşamadan sonra KuCoin ağında MetaMask'ıma para gönderip KCC Pet'te ve KCC Swap'ta işlem yapmaya hazırım. İşlemler bu kadar basit. Bakın dostlar, KCC Pet'in ana sayfasına geldiğimde KCC Pet alabileceğim 2 tane platform var. Bunlardan bir tanesi PancakeSwap, diğeri ise doğrudan KCC Swap. KCC Swap şu anda beta aşamasında ama aktif olarak çalışıyor. PancakeSwap'ı zaten kullanmayı biliyorsunuz. Her iki platformda tıklayınca otomatikman kontrat adresleri platformlarda ortaya çıkıyor. Buraya birazdan satın alma kısmında değineceğim. Şimdilik buraya geçiyorum ve biraz aşağı ilerliyorum. Burada işlem fiilinin ne kadar düşük olduğundan bahsediyor. Zaten KCC ağı bildiğiniz gibi çok ekonomik bir ağ. Dolayısıyla buradaki işlem masraflarının çok düşük olduğunu baştan söylemem gerekiyor. Diğer detaylara ihtiyaç duyarsanız burada okuyabilirsiniz. Birazcık daha aşağıya indiğimizde bizim için önemli olan tier sistemleri yer alıyor. Şimdi dostlar, tier sisteminden bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi toplamda 3 tane tier sistemi var ve 3'ü de garantili alım hakkı veriyor. Yalnız ilk 2 seçenek sizden whitelist formunu doldurmayı şart koşuyor. Bu ne demek? Örneğin yakın zamanda Adapet'in IDO'su gerçekleşecek ve o IDO'ya katılmak istiyorsanız Adapet'in whitelist formunu doldurmanız gerekmekte. Bu whitelist formunun da içerisinde biliyorsunuz like, retweet gibi şeyler yapıyorsunuz. Dolayısıyla o şartları da o aşamada tamamlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu iki tier sisteminden birini tercih edecek olursanız whitelistleri doldurmayı unutmayın. Tabii bir de platformun KYC şartı var. En az 1000 adet KCC Pet stake ettikten sonra buraya ekstradan bir KYC butonu geldiğini göreceksiniz. KYC adımlarını da tamamlamanız gerekmekte. Aslında katılım için temel şartlar bu. Tier sistemlerini anlamanız çok önemli. Şimdi dostlar, çok uzatmadan sizlere en ekonomik şekilde nasıl KCC Pet alabileceğinizi anlatacağım. Bunun için PancakeSwap'ı tercih etmeyeceğiz. Bizler KCC Swap'ı tercih edeceğiz. Dolayısıyla KCC Swap butonun üstüne basıyorum ve beni gördüğünüz gibi KCC Swap'a götürüyor ve henüz beta aşamasında olan bir proje bu. Ama aktif şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada KCS karşılığında bizler KCC Pet alabiliyoruz. Bunun için yapmamız gereken KuCoin ağındaki MetaMask'ımızı buraya bağlamak. Bildiğiniz gibi biraz önce KuCoin ağını eklemiştik. Dolayısıyla Connect Wallet dedikten sonra MetaMask'ımızı seçiyoruz ve platforma bağlanıyoruz. Bu aşamada bizim cüzdanımızda KCS olmadığı için bizler bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Dolayısıyla bizim MetaMask'ımızı artık KCS'ye göndermemiz gerekiyor. Akabinde KCC Pet alabilelim. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi KuCoin borsasına geldim. Bu borsaya gelme amacım KCS token almak ve KCS ağında MetaMask'ıma göndermek. Bu KCS tokenlarla bizler sadece swap işlemi gerçekleştirerek KCC Pet almayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi MetaMask'ta her yaptığımız işlemler için bir fee ücreti ödememiz gerekiyor. Ve KuCoin ağındaki işlem ücretlerini bizler KCS token'la yapıyoruz. Dolayısıyla her zaman cüzdanımızda bir miktar KCS token bulunması gerekiyor. Bu da oldukça kolay. Bakın burada varlıklarım kısmına geliyorum ve benim varlıklarım kısmında 42 dolarlık bir bakiyem var geçmişten kalan. Siz dilerseniz yatırma butonunu tıkladıktan sonra TRC20 ağında, yani Tron ağında ekonomik bir şekilde bu borsaya para gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi KCC ağı da burada var. Biz de aynen bu ağda para çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Ama benim halihazırda bir bakiyem olduğu için ben şu anda buraya para göndermeyeceğim. Ama sizler dilerseniz TRC20 ağını seçtikten sonra aşağıda çıkan cüzdan adresinize TRC20 ağında USD Tether gönderebilirsiniz. Çünkü birazdan burada KCS token satın alacağız. Şimdi tekrar ana hesabıma dönüş yapıyorum. KuCoin borsasında ana hesap ve trade hesabı farklı arkadaşlar. Dolayısıyla ben
ana hesabımda işlem yapamayacağım için paramı borsa hesabına aktarmam gerekiyor. Bunun için yapmam gereken çok basit. Bakın buradaki transfer butonuna bastım. Ana hesaptan borsa hesabıma toplam bakiyemin hepsini aktarmak istiyorum. Onayla dedikten sonra iki cüzdan numarasında para transferi gerçekleşti. Artık ben borsa hesabına tıkladığımda bakiyemi burada görüyorum. Hemen sağ taraftaki bölüme KCS yazarak KCS token'u buluyorum ve trade kısmından USD Tether karşılığında trade yapabileceğimiz ekrana ulaşıyorum. Buradaki en alttaki satıcıyı tıklıyorum arkadaşlar. Beklememek için üzerinden hemen 3 küsür adetlik KCS token'ımı satın alıyorum. Satın alma işlemi gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi bir önceki sayfaya dönüş yaparak elde ettiğim KCS token'ları MetaMask cüzdanıma çekmeyi göstereceğim. Bakın varlıklarım kısmına geldiğimde artık KCS token'ım olduğunu görüyorum. Transfer edeceğim. Transfer işlemleri ana hesapta gerçekleşiyor. Dolayısıyla borsa cüzdanımdan ana hesabıma parayı çekmem gerekmekte. Çekme işlemini gerçekleştirdim. Buradan ana hesabımı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi KCS tokenlarım ana hesabıma geldi. Çekme butonuna basıyorum. Çekme butonuna bastıktan sonra MetaMask cüzdan adresimi buraya yazıyorum. Bakın geliyorum cüzdanıma. Cüzdan adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Lütfen ağ seçin dediği yerde bizler KCC ağını seçeceğiz. Çünkü cüzdanımız KuCoin ağında çalışmakta. Ne kadarlık bir çekim yapmak istediğimi soruyor. Ben tamamını çekmek istiyorum. Bu nedenle minik bir kesinti var. Ve onayla dedikten sonra güvenlik aşamaları gelecek arkadaşlar. Güvenlik aşamalarını tamamladıktan sonra parayı hesabıma çekebileceğim. Evet, güvenlik adımlarını tamamladıktan sonra artık para çekme işlemlerini tamamladım. Bu paranın benim KuCoin ağındaki cüzdanıma düşmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede KCS token'lar hesabıma geçti. Bu aşamadan sonra artık benim KuCoin'le bir işim kalmadı. KuCoin'i kapatabilirim. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi KCC swap'a dönüş yaptığımda artık balans kısmında KCS token'a sahip olduğumu görüyorum. Ve bunun karşılığında artık KCC pet alabilirim. Burada dikkat etmeniz gereken tüm bakiyenizle işlem yapmamak. Çünkü işlem masrafları için cüzdanınızda her zaman KCS token'da bulundurmanız gerekmekte. Dolayısıyla burada max butonunu basarak tüm tokenlarınızı KCC pet'e çevirmeyin. Ben şimdilik 10 adet alacağım arkadaşlar. Sembolik olması adına gösteriyorum bunları. 10 adet aldığımda swap butonuna bastığımda gördüğünüz gibi swap işlemini onaylamam gerekiyor. MetaMask'ım açılacak. İşlem masrafları burada yer alıyor. Onayla dedikten sonra swap işlemi gerçekleşecek ve buraya işlemin onaylandığına dair bir ileti düşecek. Ve gördüğünüz gibi işlem onaylandıktan sonra 0,072 KCS karşılığında 10 KCC pet aldığımı görebiliyorum. Bu aşamadan sonra artık benim KCC swap'la da işim kalmıyor. Tekrar KCC pet'e dönüş yapmam gerekiyor. KCC pet'e dönüş yaptıktan sonra Connect Wallet butonuna basıyorum ve KuCoin ağında çalışan MetaMask'ımı platforma bağlıyorum. Artık 10 adet bakiyemin burada gözüktüğünü görebiliyorum. Bu aşamadan sonra staking kısmına geçebiliriz. Staking butonunu tıklıyorum ve ilk aşama olan Checkpoints adımındaki tüm aşamaları tamamladığımızı görüyoruz. Bu aşamalar neler? KuCoin ağında çalışan bir MetaMask'ımızın olması, stake yapmak için elimizde bir miktar KCC pet olması, işlem masraflarını ödeyebilmemiz için yine cüzdanımızda bir miktar KCS token bulunması ve herhangi bir yatırma ve çekme işlemimizin olmaması gerektiği burada belirtilmiş. Gördüğünüz gibi biz bu 4 adımın 4'ünü de tamamlıyoruz. Anladım deyip devam butonuna bastıktan sonra ne kadarlık bir token stake etmek istediğimi soruyor. Benim elimde şu anda 10 tane var ama siz tier sistemlerinde size uygun olan seviyede token stake etmeniz gerekiyor. Ben burada sadece konuyu anlatabilmek adına sembolik olarak 10 adet stake ediyorum ama minimum stake etme şartının 50.000 olduğunu da hatırlatayım. Next butonuna basıyorum. Birazdan smart contract için benden onay isteyeceğini söylüyor. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi MetaMask'ım açılıyor. Smart contract'a onay veriyorum. Bu neredeyse 1 cent bile değil arkadaşlar. Onaylıyorum. Bu kısım biraz uzun sürebilir ve gördüğünüz gibi işlem onaylandı. Artık bu aşamadan sonra elimdeki KCC pet tokenları platforma stake etmem gerekiyor. Next butonuna basıyorum ve tekrar MetaMask açılıyor ve yine çok cüzi bir ücret karşılığında stake işlemini gerçekleştiriyorum ve gördüğünüz gibi işlem başarılı şekilde gerçekleşmiş oluyor. Hemen aşağıda da transaction adresini görebiliyorsunuz. 10 adet stake'im burada gözüküyor. Bu platforma stake ettiğiniz tokenlar boş durmuyor arkadaşlar. Bunu stake ettiğiniz süre zarfında yıllık olarak bir faiz kazanıyorsunuz. Örneğin KCC pet'te bu yıllık %63.14 verilmiş. Dolayısıyla bu burada bekledikçe bir miktar ödül kazandığınızı burada göreceksiniz. Ödül miktarlarınız da burada birikmeye başlayacak. Tabii platformun bir şartı da var arkadaşlar. Burada stake süresi 21 gün olarak belirtilmiş ve stake'inizi bozmak istediğinizde unstake bölümüne gelmeniz gerekmekte. 21 günden fazla süreyle bir stake'e sahipseniz stake'inizi bozduğunuzda herhangi bir kayıpla karşılaşmıyorsunuz. Ama 7 günden daha kısa bir sürede stake'inizi bozarsanız %25'lik bir kayıba uğrayacağınız burada vurgulanmış. Aynı zamanda 7 günden fazla 14 günden azsa %10'luk bir kayıp söz konusu ve 14 günden fazla 21 günden az bir süreyle stake'inizi bozmaya karar verirseniz de %5'lik bir kayıpla karşılaşacağınız burada vurgulanmış. Dolayısıyla 21 günden fazla süreyle sabrederseniz hiçbir kayıpla karşılaşmadan buradaki tokenlarınızı unstake edebiliyorsunuz. Bu da bu kadar basit. Şimdi dostlar projelere geçmeden önce bridge kısmından da bahsetmem gerekiyor. Burası oldukça önemli. Sadece Binance Smart Chain ağına sahip olduğunuz KCC petleri KuCoin ağına aktarmaktan ziyade
bu platform üzerinde satın aldığınız yeni tokenları da sizin Binance Smart Chain ağına aktarmanız gerekmekte. Çünkü ön satışlar öncelikle PancakeSwap'ta başlıyor. Ardından Uniswap'ta devam ediyor. Dolayısıyla sizler bu tokenların satışını yapabilmek için, hızlı yapabilmek için elde ettiğiniz tokenları Binance Smart Chain ağına aktarmanız gerekmekte. Bu oldukça kolay bir işlem arkadaşlar. Kafanızı hiç karıştırmasın. Bakın şu anda gördüğünüz gibi Binance Smart Chain'den KuCoin ağına gösteriyor. Ama biz ne yapacağız? Elimizdeki tokenları Binance Smart Chain ağına aktarmak istiyoruz. O zaman ortadaki butona basıp bu ikisinin yer değiştirmesini sağlıyoruz. Ve Connect Wallet dedikten sonra MetaMask'ımız zaten KuCoin ağındaydı. Onaylıyoruz. Ve onayla dedikten sonra Connect diyoruz ve gördüğünüz gibi yukarıya KCC Pet geliyor. Bu sadece KCC Pet için geçerli değil. Platformda ön satışı gerçekleşen tüm tokenları sizler Binance Smart Chain ağına taşıyabilirsiniz. Bunu yapmamızdaki amaç bildiğiniz gibi tokenların ilk satışları genellikle PancakeSwap platformunda gerçekleşiyor. Dolayısıyla sizler sahip olduğunuz yeni tokenları Binance Smart Chain ağına taşımanız gerekmekte. Ben örnek olması adına şu anda 10 adet KCC Pet'in Binance Smart Chain ağına nasıl aktarılacağını göstereceğim. Şimdi benim cüzdanım hem KuCoin ağında hem de Binance Smart Chain ağında çalıştığı için otomatikman aşağıya Binance Smart Chain adresimi attı. Ama siz dilerseniz buradaki adresi silerek farklı bir cüzdan adresi yazmanız da mümkün. Max butonuna basıyorum. Elimdeki 10 adet KCC Pet'i buraya eklemiş oluyorum. Swap butonuna basıyorum. Bakın bana adımları gösteriyor. Confirm diyorum. Smart Contract için onay istiyor. Onu veriyorum. MetaMask'ım açılacak şimdi. Gördüğünüz gibi çok cüzi bir rakam. Onayla diyorum. Burası biraz uzun sürebilir. İşlem gerçekleşti. Ardından gönderme işlemini gerçekleştireceğim. Submit diyorum. Tekrar MetaMask'ım açıldı. Buradaki onayla butonu bastıktan sonra sahip olduğum KCC Pet'ler KuCoin ağından silinecek ve Binance Smart Chain ağına geçecek arkadaşlar. Onayla diyorum. Bu kısmı da biraz uzun sürebilir. Ve gördüğünüz gibi işlem onaylandı ve bana transaction adresini veriyor. Bu aşamadan sonra gönderme işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. İşlem bittikten sonra pending aşamasına geçeceğiz ve tokenlarımız Binance Smart Chain ağındaki MetaMask cüzdanıma gelecek. Evet, gördüğünüz gibi işlemler tamamlandı ve down butonuna bastıktan sonra KCC Pet'lerimin Binance Smart Chain ağındaki cüzdanıma geçtiğini biliyorum. Bunu kontrol için yapmam gereken tek şey KCC Mainnet'ten Binance Smart Chain ağına geçmek ve cüzdanın içerisindeki KCC Pet miktarını kontrol etmek. Gördüğünüz gibi 10 adet KCC Pet'in hesabıma yattığını görüyorum. Bu işlemlerde bu kadar. Artık tekrar KuCoin Mainnet'e geçiş yapabilirim. Ve KuCoin Mainnet'e geçiş yaptıktan sonra KCC Pet'in ana sayfasına geri dönüyorum. Projeler kısmına geldiğimizde Adapet'ten bahsedeceğim arkadaşlar. Adapet de bir Launchpad projesi. Aynı NFT Launch gibi, işte Ethereum Pet gibi, Tron Pet, KCC Pet gibi bir Launchpad projesi olacak ve ADA Network üzerinde çalışacak tokenların ön satışları Adapet üzerinde gerçekleştirilecek. Dolayısıyla Adapet'te bir Launchpad projesi olduğu için oldukça değerli bir proje ve CoinMarketCap'e baktığımda yaklaşık 550 bin kişinin takibe aldığını görüyorum. Dolayısıyla hype'ı oldukça yüksek bir proje. İnsanlar Launchpad projelerinin ne kadar kazançlı olduğunu anladıkça Launchpad tokenlarına yatırım yapmaya başladı. Zaten ben 2022 yılının Launchpad projelerin yılı olduğunu düşünüyorum. Çoğu projenin yavaştan Launchpad'e döndüğünü de görüyoruz. Dolayısıyla Launchpad projeleri değerli. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. KCC platformu yeni ve çok iyi bilinmiyor. İnsanlar MetaMask'ına KuCoin ağını kurmayı bilmedikleri gibi KCC token'la da KCC Pet alabileceklerinin farkında değiller. Dolayısıyla bu konuya daha hakim kişiler bu platformu kullanarak İşte BSC Pet'te 20 ya da 30 dolarlık ön satıştan pay almak yerine burada 100-150 dolarlık ön satıştan pay almayı başardılar. Bunu başarmalarındaki temel sebep ise araştırmacı bir kimliğe sahip olmaları ve KuCoin ağını nasıl entegre edeceklerini öğrenmeleri. Ben bugün bu videoda bunları sizlere adım adım anlattım. Sizler de MetaMask'ınıza KuCoin ağını ekleyerek bu platform üzerinden de IDO'lara katılabilirsiniz. Bakın, herkes Binance Smart Chain ağını kullanıyor ama çoğu insan KuCoin ağını kullanmayı bilmiyor. Bu ağda birazcık daha avantajlı olduğunuzu baştan söyleyeyim size. Şimdi dostlar, diyelim ki projeyi beğendiniz ve yeterli sayıda staking işlemini gerçekleştirdiniz. Şimdi bu projeyi nasıl alacaksınız, ondan bahsedelim. Öncelikle Telegram hesaplarını takip etmenizi öneririm. Çünkü ön satışa sunulacağı tarih Twitter'da ve Telegram hesabında duyurulur arkadaşlar. Ve o tarihten önce kesinlikle token satışı gerçekleşmez. Eğer size ön satıştan önce herhangi bir şekilde ön satışa hak kazandınız diye bir özel mesaj gelirse bilin ki sizi dolandırmak istiyorlar. Bizim her zaman hatırlattığımız gibi ön satışlarda asla ve asla size DM atmaz hiçbir proje. Dolayısıyla sadece satış tarihini bekleyin. Şimdi konuyu daha iyi anlatabilmek için kapanmış projelerden bir tanesini tıklıyorum arkadaşlar. NFT Launch'ı tıklıyorum. Ve NFT Launch üzerinden işlemleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi dostlar, projeye giriş yaptıktan sonra size ayrılan bölümde ne kadarlık alım yapabileceğinizin detayları burada yazıyor. Gördüğünüz gibi USD Tether'la alım yapabiliyorsunuz ve bu USD Tether'ın KuCoin ağında çalıştığını hatırlatmakta fayda var. USD Tether'da gönderdikten sonra alım yapmaya hazırsınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken
aşağıdaki bilgileri takip etmek. Bakın havuzun açılma saati burada yazar. Havuzun açılma saatine 10-15 dakika kala Approve butonu aktif olur. Approve butonuna bastıktan sonra ne kadarlık alım yapabileceğinizi yazacağınız bir buton çıkacak. Ardından da Join Pool butonuna bastıktan sonra tekrar MetaMask'ınız açılacak ve oradaki işleme de onay verdikten sonra satın alma işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Buradaki havuzun dolmaması durumunda PCFS dediğimiz ilk gelen alır mantığında çalışan ikinci bir turu başlayacak arkadaşlar. Yine stake eden arkadaşlar buradan ikinci kez bir alım yapma şansını yakalayacaklar. Dolayısıyla iyi projelerde iyi karlar edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi satın alma işlemini tamamladınız. Artık satma kısmından da bahsedeyim. Eğer satmaya karar verirseniz nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bunun için ilk yapmam gereken NFT Launch'ın Telegram hesabına ulaşmak. Ve NFT Launch'ın Telegram hesabına ulaştıktan sonra pinli mesajları şöyle hızlıca bir tarıyorum dostlar. Bakın Uniswap linkini buldum. Biraz yukarıda PancakeSwap linkini de bulacağım. Ve gördüğünüz gibi PancakeSwap linkine de buradan ulaşıyorum. Binance Smart Chain ağında bu link üzerinden elde ettiğim tokenları satış işlemini gerçekleştirebilirim. Bunların tarihleri bellidir. O tarihte link paylaşıldığında link üzerinden bu platforma ulaşabilirsiniz ve gördüğünüz gibi elinizdeki tokenları swap butonuyla BNB ya da BUSD karşılığında takas edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işlemler bu kadar basit. Şimdi dostlar bildiğiniz gibi Eylül ayı içerisinde çok sıkı projeler var ve bu projelerin hangi platform üzerinde gerçekleşeceğini önceden kestirmek oldukça güç. Bizler yaklaşık 1-1,5 aydır KCC Pet hakkında sizlere tweet atıyoruz ve o tarafın oldukça boş kaldığını sık sık vurguluyorduk. Dolayısıyla bugün Adapet'in ön satışının KCC Pet'te de gerçekleşeceğini öğrendikten sonra KCC Pet'in fiyatının oldukça hızlı şekilde yükseldiğini gördük. Dolayısıyla Launchpad projelere nasıl bakmamız gerektiğini de aslında burada bir triğini yakalamış olduk. Çünkü Launchpad tokenların ana mantığı stake ederek platform üzerinde gerçekleşecek IDO'lara katılmak arkadaşlar. Dolayısıyla böyle iyi projeler geldiğinde Launchpad tokenların fiyatlanacağını öngörebiliyoruz ve ön satış gerçekleştikten sonra da bir miktar düşüş bekliyoruz. Ama Launchpad tokenlarına uzun vadede bakmak faydalı çünkü stake ettiğiniz sürece platform üzerinde gerçekleşecek tüm IDO'lara katılabileceğinizi unutmayın. Özellikle geçmişe vurgu yapmak gerekirse arkadaşlar videosunu çektiğim birçok Launchpad token'ın fiyatının şu anda neredeyse 2x civarında gezdiğini görüyorsunuz. Platform üzerinde gerçekleşecek her başarılı IDO token'ın fiyatını daha yüksek seviyelere taşıyacaktır. Dolayısıyla Launchpad tokenlarına bakış açınız normal tokenlardan bir tık farklı olması gerekiyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi dostlar elimden geldiği kadar en basic şekilde KCC Pet'i sizlere anlatmaya çalıştım. Ama aklınıza takılan sorular vardır eminim. Yorumlar kısmından bu soruları bana iletebilirsiniz. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Aynı zamanda bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, ECI ekibine destek olmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Henüz abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz, like butonuna basıyorsunuz. Dilerseniz videoyu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşçakalın.